الرحيم الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام علينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل على الصلاة والسلام دائما بنا كما ترحم نبينا وسلم على المقربين اللهم اجعلنا بالعافية اللهم اجعلنا بأنواع معرفة العامة من ذكر اللهم اجعلنا بأنواع معرفة عليه والعالمين كفرت عليه السلام والصالحين وبدأ عليه السلام المقربين وصلى الله على سيدنا محمد الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى سيدنا يا سيدي يا رسول الله يا من له جاء عند الله إن المسيء قد جاءوا يستغفرون الله يا سيدي يا رسول الله يا من له جاء عند الله إن المسيء قد جاءوا يستغفرون الله يا سيد رسل حدينا هيا بوار إلينا الآن يا همة سادة الأقطار ما علينا صدق وسر يا سيدي يا رسول الله يا من له جاء عند الله إن المسيء قد جاءوا لذنبي يستغفرون الله نادمها جزاكي الله ذاك ابن عيسى أبا سادات ثم البقاء دوالي الله غوث الورى قدوة القادات يا سيدي يا رسول الله يا من له جاء عند الله إن المسيء قد جاءوا لذنبي يستغفرون الله ثم الوجه
يستغفرون الله قوموا بنا واشفوا عنا يا سادتي هذه الأثواب والمؤمنين تركم عنا بجملة الشر والبلوى يا سيدي يا رسول الله يا من له جاء عند الله إن المسلمين إذا قد جاءوا بالأنبياء يستغفرون الله يا ذا الحسن والجسم الأثنى والعلم والتقوى بجدكم وبكم تنجاب روح البريد يدي وضمي يا سيدي يا رسول الله يا من له جاء عند الله إن المسيئين قد جاءوا لذنبها يستغفرون الله وصل وسلم في سيدنا محمد الرحمن الرحيم نويت التعلم والتعليم والنفع والانتفاع والمذكرة والتذكير والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم ودعاء إلى الهدى ودلالة على الخير وابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى سنة الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر يدركني أما بعد. Surat yang ke-11 ya. Terus Surat ini Surat yang ke-11 ini Bab Asyarah Fadhilatul Masjid. قال رضي الله تعالى ونفعنا به ومن على هذا. Untuk segala terjauhi untuk segala 57 dan tajuk yang ke-10 yaitu bab yang ke-11 ada pada menyaksikan kelebihan segala masjid firman Allah Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Radhiyallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa dunya wal akhirah. Bab yang ke-11 pada menyatakan kelebihan segala masjid firman Allah Ta'ala, innama ya'muru masajidallahi man amana billah wal yawmil akhir. Artinya sesungguhnya meramaikan segala masjid itu orang yang beriman dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Diriwayatkan adalah pada hari kiamat datang kaum bagi berhenti mereka itu di atas Siratul Mustaqim, menangis mereka itu, maka dikatakan baginya, lalu olehmu atas sirat, maka kata mereka itu, kami takut daripada api neraka. Maka kata Jibril alaihissalam, betapa kamu lalu di atas laut? Maka mereka itu pun dengan perahu, mereka mengatakan dengan perahu lah, kalau kata mereka dengan perahu. Maka didatangkan dengan segala masjid
yang mereka sembahyang padanya seperti perahu, maka naik mereka itu akan dia dan lalu mereka itu dengan dia atas sirat. Ini dia. Itu daripada kelebihan salat di masjid. Maknanya masjid ini adalah rumah Allah. Sebab itu dalam peristiwa Isra dan Mi'raj Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah menginhamkan apabila berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala, Allah Nabi tidak masuk ke hadapan Allah dengan memberi salam, Assalamualaikum ya Allah, Assalamualaikum ya Allah. Tidak. Kalau kita bertemu antara manusia, Assalamualaikum, Assalamualaikum. Kalau itu yang dibacakan oleh Nabi, tentulah Allah itu baharu. Sebab alaika itu kamu yang berhadapan, yang nampak. Ya, kita nampak itu alaika. Jadi katakan Assalamualaikum jamaahnya. Ya Assalamualaikum. Memang Allah ada bertemu seperti yang didakwa oleh pihak-pihak yang tertentu yang mengatakan Subhanallah al-Azim, sebenarnya Allah bersemayam di aras. Aras itu adalah kemuliaan Allah sahaja. Allah mengatakan aras itu kemuliaannya, tapi bukanlah aras itu menjadi tempatnya, tempat tinggalnya atau duduknya, kerana Allah tidak bertempat. Laisa kamitslihi syai'un. Laisa kamitslihi syai'un. Ataupun dikatakan ataupun dikatakan qala ta'ala lil hawadis, kesalahan Allah Ta'ala dengan segala makhluk. Jadi kalau mengambil tempat Allah sebut dengan makhluk, jadi maka sekali Nabi menghadap kepada Allah SWT dalam Isra Mi'raj, Nabi diilhamkan oleh Allah Ta'ala dengan kalimat At-tahiyatul mubarakatul salawatul thayyibah kehadratmu, kehadratmu. Assalamualaikum, at-tahiyatul mubarakatul dengan segala keberkahan, kehadrat salawat dengan segala kemuliaan, thayyibah yang baik-baik, thayyibah lillah. Maksudnya ini adalah hak Allah, sama kebaikan itu semuanya dari Allah Subhanahu wa taala. Punyanya Allah. Jadi tidak mengatakan Assalamualaikum ya Allah, Assalamualaikum ya Allah. Tapi apabila Allah menjawab kepada Nabi dengan Allah mengatakan Assalamualaikum ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah. Alaika maksud di situ atas kamu. Jadi alaika itu sampai sekarang kita baca walaupun Nabi telah wafat, kemudian dia kata Assalamualaikum, maknanya Nabi hadir dan Nabi menjawab salam kita. Cuma kita pekak tak dengar sebab banyak dosa. Imam Al-Haddad apabila membaca Assalamualaikum tidak beralih dari yang lain. Assalamualaikum ya Nabi wa rahmatullah, tidak beralih dahulu selagi belum mendapat salam Nabi SAW. Setelah mendapat Assalamualaikum ya Abdullah, maka Nabi Muhammad Allah mengatakan Assalamualaikum wa ala ibadillah as-salihin. Jadi Allah tidak bertempat. Allah dan maka itu apabila kita masuk ke masjid dikatakan Baitullah, rumah Allah. Jadi apabila masuk ke masjid yang dikatakan Baitullah, rumah Allah itu, apa yang kita buat? Masuk rumah Allah, tak ada beri salam. Assalamualaikum, tak ada. Allah tak ada. Milik Allah, tapi tidak dia kemampuannya tak bertempat. Maka kita tidak mengatakan Assalamualaikum ya Baitullah, Assalamualaikum ya Baitullah. Tidak, tapi kita mengatakan apa? Kita melakukan syarat tahiyatul masjid. Bagaimana Nabi dikatakan at-tahiyatul kehadrat Allah. Jadi kita juga salat tahiyatul masjid, tahiyat kehadrat Allah Subhanahu wa ta'ala. Kerana menggunakan, kerana menghormati itu adalah rumah Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan itu dia. Itu dia. Maka masjid itu atau Baitullah itu adalah rumah Allah, kesempurnaan Allah, kebahagiaan Allah Subhanahu wa ta'ala.
Jadi apabila solat di masjid, maka pahalanya besar. Dan hati orang yang tertangkut hati bagi jemaah di masjid, bagaimana Nabi mengatakan 7 orang yang dibawa lindungan Allah Subhanahu Wa Taala dari hari kiamat. Salah satunya adalah dia yang ada pemuda yang hati tersangkut dengan amal ibadah dan kemudian hati yang tersangkut kepada masjid. Ini orang yang dapat lindungan Allah. Dan itulah tadi yang dipastikan oleh Tuan Pengarang di sini. Kelebihan orang yang selalu datang ke masjid, maka tempat masjid itu akan menjadikan dia jambatan-jambatan untuk meniti Siratul Mustaqim, di mana tempat dia selalu solat di masjid. Maka sebab itulah digalakkan disuruh solat masjid dan bawa ke mana-mana. Maknanya dalam masjid itu salatnya banyak tempat, dengan satu tempat. Kerana Yawma tuhadisu akhbarha, bumi menjadi saksi dan bumi akan mengkhabarkan kepada kita apa yang kita lakukan. Jadi tempat sujud yang kita sujud itu akan memberikan khabaran kepada Allah Ta'ala bahawa aku pernah sujud, si fulan ini pernah sujud di sini. Begitu juga kalau kita bermaksud, tempat maksud itu akan menjadi saksi, akan memberitahu Allah Subhanahu Wa Ta'ala, di sini si fulan ini bermaksud kepadaku. Jadi itu dia. Jadi ini kelebihan dia tadi. Maka kelebihan dia tadi ialah bagaimana Nabi mengatakan la salat di Rasul Masjid illa, tidak salat dia masjid melainkan di masjid. Jadi salatlah di masjid itu banyak dan tujuan diarahkan kepada masjid itu kerana menghubungkan silaturahmi, kasih sayang. Dan di dalam situlah banyak manfaatnya yang mana kita telah bahaskan berkenaan dengan salat berjamaah. Jadi kat sini kita ambil dulu. Dan riwayat daripada Anas radhiyallahu anhu, Nabi SAW saatnya dihasyarkan, mana dihasyarkan dari akan dianjurkan, akan dibentangkan segala masjid dunia pada hari kiamat seolah-olah seperti unta yang putih kakinya dengan ambar dan tengkuknya daripada za'faran dan kepalanya daripada kasturi dan tali hidungnya daripada zubarjat dan segala orang yang menunggangkan dia dan segala imam menghalau akan dia dan segala orang yang memelihara akan sembahyang mengikut akan dia, maka lalu mereka itu pada padang kiamat maka berkata ahlinya, siapa mereka itu, malaikat yang muqarrabunkah atau anbiyakah yang mursalun? Maka dikatakan bahawa mereka itu adalah orang yang memeliharakan atas sembahyang berjamaah dari umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi berjamaah dapat di masjid. Juga berjamaah boleh ada berulang atau sebagainya. Berjamaah juga di rumah dapat pahala, tapi besar pahala masjid. Jadi sebab itu Nabi mewajibkan Ibn Maktum salat di masjid walaupun dalam keadaan uzur atau sebagainya. Kerana syaitan tidak senang dengan orang yang salat di masjid. Syaitan tidak suka dengan orang pergi ke masjid. Kerana dia selalu dilencongkan. Pernah berlaku kepada seorang awliya. Seorang awliya apabila telah subuh datang, beliau keluar dari rumahnya untuk pergi salat. Di dalam perjalanan untuk ke masjid untuk salat subuh berjamaah, beliau ini bertemu dengan seorang yang sahabat ke masjid. Sudahlah, balikan di rumah, tinggalkan saya sampai ke masjid. Orang kata, tidak, aku mau ke masjid. Maka orang ini sendiri menolak. Orang itu dia membapak kotoran. Maka beliau tak sampai di masjid, balik ke rumah, tukar pakaian lagi, jalan lagi. Bertemu lagi dengan orang yang menolaknya tadi. Maka dia berhati-hati dalam mengajar orang yang menolaknya itu. Tiba-tiba orang yang tak balik lagi, ditolak lagi orang itu menolaknya lagi, jatuh lagi sekali dengan kotor, pulang lagi. Kali yang ketiga, dia datang untuk masjid.
kemudian kita sampai ke masjid, orang ini coba menolak lagi, tapi orang ini setelah dapat dicapai dan telah ditolak oleh orang ini, maka ini kemudian ditolak. Orang yang jatuh tadi itu dikatakan orang ini yang menolaknya tadi itu, maka walau sudah bersihkan diri mari kita masjid. Tidak, aku tidak akan ikut masjid. Kenapa? Karena aku tak akan masuk ke masjid engkau. Akulah iblis yang menghalang orang dari salat berjamaah di masjid. Akulah iblis yang menghalang orang salat berjamaah di masjid. Iblis tak senang dengan orang salat berjamaah di masjid. Bagaimana kisah Ibn Jawzi, Imam Al-Jawzi, seorang alim saleh, seorang riwayat hadis Imam Jawzi. Begitu juga dengan kisah yang sangat masjid yang berjamaah dengan masjid bukan manusia sahaja, bahkan jin bersama bersalat berjamaah di masjid bersama Imam Al-Jawzi. Maka suatu masa datang seorang pemuda kepada gurunya, mengatakan kepada guru, Tuan, tolong tunjukkan saya satu orang yang alim, yang saya dapat belajar pengetahuannya, ilmunya daripada akhlak di dalam kehidupannya. Baik, pergi gurunya menunjukkan satu orang, yaitu Imam Al-Jawzi. Maka musafir orang ini ke tempat mencari orang di mana Imam Al-Jawzi. Apabila ditanya orang menunjukkan itu maknanya Imam Al-Jawzi. Bertanya dia, Imam Al-Jawzi bukan main besar. Ini mengenai hadis yang dikatakan zuhud sampai rumah ya Allah. Ini lebih dari orang lain dunia. Oh, ini tak boleh layak jadi guruku. Sebab dengan rumah, dengan kemewahan ini, memang hubung dunia katanya. Aku tak mau guru dengannya. Maka orang ini tak jadi nak masuk pintu Imam Al-Jawzi. Keluar pergi ke tempat lain. Dalam perjalanan ada rombongan pengantin yang berjalan, dan tiba-tiba pengantin perempuan yang akan digandingkan itu dirasuk oleh jin. Apabila dirasuk oleh jin, orang ini menawar. Ada orang yang pandai nak mengumparkan orang dari jin. Jadi orang ini menawarkan diri, saya akan mengumparkan diri karena dia kerasukan dengan jin. Baiklah, kata tuan rumah atau bapak pengantin ini memberikan kebenaran supaya orang ini membuat anak perempuan yang maju perempuan. Maka diletakkan pengantin pun yang ada penyusup, dia mau membacakan ayat Al-Quran. Dia membacakan ayat Al-Quran tu dengan ketawa jin. Jin ketawa. Quran, kamu baca ayat Quran, tak payah baca ayat Quran, tak payah baca apa. Aku dah hidup zaman Sayyidina Ali dah dengar ayat Quran. Aku dah hidup zaman Sayyidina Ali dah dengar baca ayat Quran. Tak payah kau baca-baca lagi. Aku dah dengar lama ayat Quran ni. Dan aku faham tentang Al-Quran Al-Karim. Tak payah kau baca. Aku tak akan keluar dari tubuh perempuan ini. Maka bertanya orang, kenapa kalau kau tak mampu, kenapa kau rasul membuat ini? Ada sebab. Apa sebabnya? Sebabnya sekali aku bersama temanku 3 orang untuk pergi salat di masjid waktu zuhur. Tiba-tiba rumah pengantin perempuan yang buat majlis dari asli mencurahkan air kotoran. Dan kedua temanku tak kena, aku yang kena. Bila aku kena, aku marah sebab aku nak salat jamaah di masjid bersama dengan Imam Al-Jawzi. Aku nak bersalat bersamanya. Tetapi apabila badanku dah kotor tercurah, maka aku terpaksa balik ke rumah untuk buka badan. Maka tidak aku dah ada kesempatan untuk salat berjamaah dengan Imam Al-Jawzi. Maka dengan itu, sebab kerana kemarahan itu, maka wanita sebagai pengantin ini aku rasuk. Sebab melepaskan perasaan dan marah. Oh, kata orang itu, kalau begitu,
Beginilah dengan nama Imam Al-Jawzi tadi, kau keluar dari semua dengar cakap orang tu dengan nama Imam Al-Jawzi keluar dari jadi semua perempuan di Suleiman kembali pulih. Dan orang ini tadi dah dengar daripada dia, wah Imam Al-Jawzi yang mana dia nak pergi tengok rumah tadi yang nak dia dan dia nak belajar tadi. Maka patah balik itu rumah Imam Al-Jawzi, masuk ketuk pintu di salam, dimasuk dan bertemu dengan Imam Al-Jawzi. Salam, dia mengatakan, Fulan, kamu datang? Ya Tuhan, seolah-olah Imam Al-Jawzi menegur, kamu datang? Kenapa tadi kamu pulang? Imam Al-Jawzi tak tahu boleh betul. Karena kamu datang kembali setelah mendengar perkataan dari jin, kan? Setelah mendengar perkataan dari jin, bahawa jin juga salat berjamaah dengan Imam Al-Jawzi. Jadi kamu datang telah menderita oleh jin. Mana akan kelebihan. Dan yang kamu lihat harta yang ada di rumahku ini, tidak aku fikirkan sama sekali, tidak aku heran sama sekali, tidak aku bayangkan sama sekali. Kerana tidak ada kecintaan kepada dunia ini. Hanya ini orang buat pemberian yang keutamaan, itu saja masalah. Tak ada kepadaku kecintaan langsung kepada dunia ini. Barulah orang itu faham akan kedudukan Imam Jawzi, barulah belajar dengan Imam Jawzi. Jadi inilah maknanya wabilah yang jadi bila adalah salat di masjid ni kadang-kadang bukan manusia saja yang salat, tetapi jin juga salat itu kita tak nampak. Ada masa dia nampak saja kita kenal dan kita ketemu dia. Ada masa tak jumpa kita jadi imam, jumpa dia makmum kat belakang orang kita wala dhalin, amin dia pun amin, toleh belakang baca assalamualaikum lagi kita. Ini dia Imam Al-Jawzi lah. Ini mereka ini. Jadi kelebihan masjid itu banyak. Apabila masjid itu banyak. Masjid ini adalah benteng-benteng kita. Masjid ini adalah benteng-benteng kita yang mana kiamat kelak akan menjadi tempat kita meniti dalam siratul mustaqim. Dan qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Al-Masjid Baitul Kullu Mu'min. Sabda Nabi SAW, bermula masjid rumah itu rumah bagi tiap-tiap orang mukmin, tempat ibadah. Jadi masjid ini adalah rumah orang mukmin. Tapi kata ulama, paling bagus di masjid ini kamu buat yang fardu. Sunat boleh juga buat sedikit. Tapi hendaklah sunat itu kamu simpan banyak di rumah kamu. Salat di rumah kamu. Jangan jadikan rumah kamu kuburan. Tak pernah melakukan salat. Salat sunat duha, salat sunat tahajud, salat sunat witir dan sebagainya. Jangan. Jadi jangan jadikan rumahmu sebagai kuburan. Selain di masjid tempat kamu ibadah, rumahmu jangan jadikan kuburan. Bila tak ada salat sunat di masjid di rumah kita rumah kita itu ibadat seperti kuburan. Para ulama telah berpesan jangan jadikan rumahmu seperti kuburan. Bagaimana yang dikatakan oleh Imam Asy-Syafi'i. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza ra'aitumul rajula mulazim al-masjid fashhadu lahu bil iman." Ini satu daripada perjanjian Nabi SAW. Apabila melihat seorang lelaki yang selalu sering ke masjid, maka saksikanlah mereka sesungguhnya mereka ahli iman. Ahli iman. Jadi bagaimana yang pernah kita bahaskan dahulu di sini juga, bukan di jauh dari itu, tentang orang yang tak pernah salat subuh dan isyak berjamaah di masjid. Kerana siapa, kata Imam Ghazali dalam hadis Nabi SAW, ditakuti orang yang tak pernah salat berjamaah isyak dan subuh di masjid, mereka mewarisi sifat-sifat orang munafik. Orang yang tak pernah salat isyak dan subuh.
Isyak pahalanya seperti salat isyak berjamaah di masjid, pahalanya atau pahalanya berjamaah, pahalanya seperti berdirikan satu malam. Ibadah separuh malam dan isyak. Salat subuh berjamaah ibadatnya menghidupkan satu malam. Jadi ini dia salat. Jadi jangan sama sekali tinggalkan salat berjamaah isyak dan subuh. Sebab maghrib banyak orang salat. Maghrib banyak orang salat. Lepas salat maghrib orang bertaruh keluar. Oh, nak pergi jam heboh. Oh, nak pergi pergi stok takut lambat untuk dari maghrib ini. Iya, oh, nak pergi makan nanti lambat kedai dah habis. Antara maghrib isyak. Jadi bila masuk waktu isyak, kebanyakan Baitullah atau tempat masjid kosong. Maka sebab itu Nabi kata orang, Nabi mengatakan barang siapa yang salat berjamaah di masjid isyak, maknanya mereka mendapat pahala separuh malam, menghidupkan separuh malam. Dan subuh apa lagi? Bila akhir salatu khairun minan naum, maka dijawab di dalam tidurnya, an-naum khairun minas salat. Tidur itu lebih baik dari salat katanya. Maka dia berikut tak bangun-bangun. Ala kulihal pukul 7 bangun balik. Kalau tak bangun, Assalamualaikum. Nah, ini nikmat Allah dah beri lupa. Subuh ada tinggal. Pasal orang salat di masjid, kadang-kadang imam dengan makmum masjid. Kadang-kadang imam dengan makmum. Ala kulihal. Kata para salat balik. Ala kulihal. Apabila ada dua orang ini salat di masjid berjamaah, karya itu diselamatkan Allah Ta'ala daripada balak. Kerana mereka berdua ini sahaja. Tapi kenapa kita tidak menghidupkan karya kita dengan jemaah? Ini bila karya kita jemaah, maka terselamat. Sebab mana kita katakan raja al-hajjaj. Hajjaj ini seorang raja yang zalim di Syria. Apabila menangkap rakyatnya untuk dibunuh, dipancung dengan apa kesalahan, Hajjaj bertanya dulu. Sebelum kamu aku bunuh, aku pancung, aku bertanya kepadamu, apa yang kamu akan lakukan malam tadi? Adakah kamu salat berjamaah isyak dan subuh? Kalau ada, orang yang nak dibunuh dilepaskan. Alah begitu gangster. Alat begitu Hajjaj, begitu gangster, begitu zalim, begitu garang dengan rakyatnya. Tapi sebelum bunuh rakyatnya tanya dulu, kau ada salat isyak dan subuh berjamaah? Kalau salah satunya ada, Hajjaj sudah berani membunuh. Kenapa? Kerana takut kutukan Allah, kerana takut dengan balasan Allah. Padahal membunuh itu yang dapat balasan, tapi takut dengan balasan yang Allah. Sampai Allah kerana membunuh orang yang kadang orang yang semayang waktu isyak dan maghrib itu subuh dan isyak berjamaah, dijamin Allah Ta'ala keselamatannya. Dijamin Allah Ta'ala keselamatannya. Jadi kalau kita musafir, insyaAllah diselamat dengan Allah Ta'ala. Disampaikan yang apabila silap berjamaah. Pernah bagi satu kami bertemu dengan satu orang keluar dari rumahnya nak pergi kerja, terima mengakibatkan dia dalam kemalangan. Jadi hari ini saya bawa cukup berhati-hati, tapi kenapa saya bertemu juga dengan musibah ini, kemalangan ini? Ditanya baru dikata teringat, ya benar, tak maaf. Tadi subuh saya tinggal salat berjamaah. Jadi salat berjamaah ini fadilat besar. Apa lagi subuh dan ini? Jadi inilah fadilat derajat yang disekiankan. Bahkan fadilat itu adalah berlakukan di masjid dan sebagainya. Maka Sabda Nabi SAW, apabila melihat kamu akan laki-laki yang melazimkan akan ke masjid, maka saksikan olehmu bahawa mereka itu orang yang beriman. Dan daripada Abi Sa'id Al-Khudri,
Apabila kamu akan laki-laki yang beradat, dia akan menjid. Beradat akan menjid, maka saksi olehmu baginya dengan berimannya kerana Allah Ta'ala. Innama ya'muru masajid Allah man amana billah wal yawmil akhir. Jadi, maknanya innama ya'muru, siapa yang mengimarahkan masjid, maka sesungguhnya mereka itu meramaikan masjid, maka itu mereka adalah orang-orang yang beriman. Ya Allah Subhanahu wa ta'ala, beriman orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, beriman dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini janji-janji Allah. Janji Allah. Seperti iman, hadir ke masjid, salat masjid berjamaah. Jadi ini kelebihan masjid. Sebab itu Rasulullah mengajak kita pula setelah salat baca syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa la ilaha illallah. Kemudian kita baca Al-Fatihah, dan baca Rasulullah wa doa wa ila nabi wa Muhammad man amara hadir masjid. Jadi itu doa kita untuk mendoakan ibu bapa kita, dan kita mengimarahkan masjid, ibu bapa kita dapat rahmat, dapat pahalanya. Sebab itu sekarang saya membuatkan Al-Fatihah dan membaca Rasulullah dan doa yang khususan man amara hadir masjid, yang mengarahkan masjid ini, rumah Allah ini, maka dirahmati oleh kepada Allah akan kepada kedua ibu bapanya. Ini doa. Kita dapat imarah ibu bapa kita, ada dapat pahala. Yang pekerjaan kita itu, pahala kita itu disampaikan kerana kita mengimarahkan dia. Maka ibu kita, ayah kita yang di dalam rumah melihat apa yang kita lakukan, melihat apa yang kita, dan mereka itu menyaksikan apa yang kita lakukan. Kita bermaksud, kita berkata melakukan taat, mereka mendapat perhatian. Mereka memperhatikan kita. Mereka ibarat kata ulama, mereka ini ibaratnya mereka berada dalam satu peti kaca, tapi mereka melihat kita. Tapi kita tidak melihat mereka. Tapi kita pakai apa? Sanggelas ataupun apa yang cinta air, begitulah. Mereka di bawah nampak kita, tapi kita di atas kerana iman kita, maka kita tidak nampak itulah. Hari ini orang pakai tinted dan itu tinted yang di dalam, nampak yang di luar tak nampak yang di dalam. Begitulah di kuburan. Kita datang ke kuburan dan kita hidup di kuburan buat. Begitulah mereka bagi tinted, nampak kita tak nampak mereka. Sebab teman kita terbalas, dosa kita terbalas. Itulah. Jadi apa yang diberikan Allah, maka dibukakan Allah akan dan kemudian Allah Ta'ala berkatakan lagi, jadi itu orang yang beriman dan dengan itu Allah beriman. Maka Rasulullah SAW man takallama bi kalamin dunya fil masjid ahabatullahu amalahu 40 sana. Ini yang kita takut. Dan sabda Nabi SAW, barang siapa berkata-kata dengan perkataan dunia dalam masjid, nescaya Allah menghapuskan Allah akan amalannya 40 tahun. Jadi duduk dalam masjid hari ini sampai maghrib isyak, tak berfikir, tak apa, duduk ataupun sebahagian dari masjid, berbual dalam masjid, berbual tentang dunia. Apa lagi tepi masjid teranggar pula pusat rokok. Wah, bukan main. Mana hormati kepada rumah Allah Subhanahu. Mana hormati kita di rumah Allah. Dan berkata dalam masjid jumpa orang teman beramu tak boleh jumpa. Kita hadui macam apa projek, lama tak nampak projek, ada projek apa. Projek lepas keluar masjid. Dalam masjid tak ada hal tentang dunia. Tak ada cerita tentang dunia. Sebab itu kata ulama dalam hadis Nabi SAW, Allah menjadikan seekor jengking yang besar, yang mana jengking ini meranggut 12 jenis manusia, 12 jenis golongan.
salah satu jengking ini akan meragut atau menyepit mereka ini adalah orang yang berkata-kata tentang hal dunia di dalam masjid. Baru jadi kita hari ini itulah antara maghrib isyak tidak dianjurkan majlis zikir, tidak dianjurkan majlis ilmu dan sebagainya, maka duduk bersembang-sembang, duduk bersembang-sembang, katanya duduk tapi masih dalam perkara masjid, atau duduk memang tak sambung masjid, dalam masjid tu buat-buat tak ada, tak berzikir, tak apa, berzikir hal dunia dan sebagainya. Inilah yang maka Allah menghapuskan, kata ulama, dalam Bismillah Allah menghapuskan amalannya 40 tahun. Kita tak beramal satu hari sampai 40 tahun tak buat itu. Tapi untuk penghapusan itu mudah sekali. Ibarat kata orang menerima penyakit itu mudah, menyembuhkan penyakit itu lambat. Payah penyakit datang seperti ribut, pergi seperti semua. Inilah dia. Amal yang kita amalkan dengan senang terhilang dengan sebab sedikit dari kesilapan kita, sedikit daripada amal-amal kemungkaran kita. Kita untuk mengumpulkan amal itu bukan senang. Kita ambil satu lagi. Dan sabda Nabi SAW, barang siapa berkata-kata dengan perkataan dunia dalam masjid dan setengah riwayat ditakuti asalnya akan kejahatan matinya, hanya takutkan tidak berbuat dalam masjid, ditakuti tidak mendapat husnul khatimah dalam pembicaraan dunia dalam masjid. Kadang-kadang berbicara dalam masjid sampai untuk kepentingan dunia, bercerita dalam masjid untuk kepentingan dunia. Ibarat tempat masjid itulah tempat kempen, tempat kempen itulah ceritanya hal dunia haram. Dan riwayat daripada Ibn Abbas radhiyallahu anhu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, sabdanya bermula tertawa di dalam masjid itu kelam dalam kuburnya. Ini dia. Ketawa macam mana? Ketawa yang tak tentu pasal subhanallah. Berbeza sana. Dia masak kuat. Untuk ini nama sekali. Sebab ketawa mahal-mahal biasanya sampai kami nak ditegur oleh guru kami. Ketawa cukup kita tu, atau senyum sedikit atau ketawa lebih sedikit je, tidak melebihi sebagian. Sebab apabila pernah kami ketawa seperti itu ditanya oleh guru kami, ya Allah, enak kamu ketawa seperti itu. Apakah telah datang malaikat Jibril kepada kamu memberitahu kamu bahawa kamu ini ahli syurga? Kalau kamu dah dapat utusan jaminan dari Jibril yang kamu ini ahli syurga, ketahuilah semua sebab. Jadi kalau belum ada jaminan, janganlah ketahui. Apalagi hari ini menjadi raja lawak, maharaja lawak. Maharaja yang akan menghadap siksa, mencari orang ketahui tanpa sebab, memaksa orang ketahui. Ini yang berbahaya. Mencari elah untuk orang ketahui. Mencari elah yang untuk orang ketahui. Tapi begitulah bagaimana Allah Ta'ala berikan kemuliaan kepada sahabat Nabi yang namanya Nu'ayman. Ini kemuliaan Nu'ayman buatnya kerana menceriakan Nabi Muhammad. Baiknya Aiman ini sampai biasa saja, tak ada macam cari masalah. Baik buat kau yang begini. Baik orang kita semua. Tidak. Aiman secara neutral dan biasa. Bila datang malaikat dalam kubur dengan Aiman, ya Aiman, marah muka, diamnya. Sahabat Nabi, kalau tak jawab, marah muka. Kalau kamu tak jawab, beri aku balu. Kata malaikat, Allahu Akbar. Waktu itu, Nabi berada kubur Nu'ayman. Nabi berada di atas kubur Nu'ayman. Nak dengar soal muka nakir.
malaikat muka nak kata dia. Mana biuka? Bagaimana dia tak jawab? Mana biuka? Malaikat kata, kalau kamu tak jawab, aku padu. Kata malaikat, tak ada biuka. Kali yang ketiga kamu tak jawab, aku akan padu. Mana biuka? Kata Nuaiman, orang yang berada di atas itu. Orang yang berada di atas itu, itulah Nabi-Ku. Itu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bagaimana begitu? Para malaikat mungkar dan kita senyum dan tinggalkan Nabi. Ini dia kelebihan para sahabat Nabi. Sohbahnya bergurau nilai. Bukan macam kita. Jadi Nuaiman ini memberi ketahui kepada Rasulullah dengan cara yang lain. Kita nak cari duit. Cari puluh. Buat lawak macam-macam. Sampai orang tak tahu dia bahasa ketahui. Jadi awak bodoh hari ini. Jadi maka itu yang dia takutkan. Maka yang di sini kan, dan sinilah dikatakan maka orang yang mencari orang ketawa atau ketawa yang Nabi dia itu akan dalam kubur, akan dalam kubur yang ditakuti. Kita bacakan sedikit daripada hadis Nabi SAW tadi yang lain. Barang siapa mengeluarkan sesuatu yang menyakiti dan cemaran daripada masjid di hadapan Allah, taklah baginya satu rumah di dalam syurga. Jadi maknanya ada kotoran, kita ambil upah. Ada kotoran, ada apa lagi, tak ambil upah, bersihkan masjid lillahi ta'ala. Ini orang telah disiapkan tempatnya di syurga. Ini pernah berlaku seorang wanita di Jawa, seorang ibu yang salih, yang luar biasa. Beliau meminta dengan orang miskin, berikan saya peluang untuk membeli masjid. Ini masjid di Ampel itu semuanya besar. Tak mampu beliau nak membersihkannya. Jadi beliau meminta peluang dapat saya membersih di kawasan luar masjid saja. Bukan dalam masjid, di kawasan luar masjid. Baik, kalau kamu nak khidmat, bersih ini kita bagi kena ini satunya, ini punya ini letak bedoknya. Biarlah. Banyak kata perempuan itu. Apa yang dibuat? Dia mengutip selai daun dengan tangannya sendiri dan masukkan ke dalam kantong. Dan selai daun itu satu salawat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Setiap selai daun yang dikutip dengan satu salawat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini khidmatnya dan khidmat kepada masjid. Kemudian amannya lagi masjid. Kemudian tak berapa lama wanita ini sakit, maka tempatnya diberikan pada orang lain. Setelah sehat, dia datang kembali ke masjid ini. Tuan, dah ada pengantin, dah ada mereka, tak payah kerja di sini. Saya nak khidmat di sini, saya nak minta gratis saja. Tak payah dibayar. Saya cuma nak khidmat. Berikanlah saya peluang untuk membersihkan sampah-sampah ini. Ya. Ambillah. Maka diambil oleh dia wajah itu, diberikan kepada tanya tanpa upah. Dan setiap daun yang dikutip, selawat kepada Nabi Muhammad. Dan apabila meninggal beliau, Allah memberikan ganjaran yang mana Allah menjadikan kepada Nabi Muhammad. Kalau siapa yang membersihkan benda yang dia dalam masjid, kotoran masjid, Allah menjadikan surga. Apalagi yang membersihkan, walaupun di luar masjid, yang berkawasan perkara masjid, maka dibersihkan dengan baik dan dengan berselawat ke atas Nabi Muhammad, diberikan Allah ganjaran yang amat besar kepada wanita ini. Inilah kelebihan mereka itu. Inilah kelebihan mereka yang Allah berikan kepada mereka yang ikhlas dalam melakukan amal ibadah. Inilah mereka yang mereka dapat daripada apa pilihan kerjaan mereka. Nah, inilah mudah-mudahan kita yang sedikit pada malam ini melakukan yang baik dan khidmat kepada rumah Allah. Khidmat kepada rumah Allah. Seperti membasuh masjid, membersihkan toilet, jangan minta Allah. Buat kerana Allah SWT. Ganjarannya ada. Ganjarannya Allah akan beri. Allah samakan janji. Dan satu lagi, mana tadi, insya Allah secara tidak langsung, Allah memberikan kita
keberkahan hidup dan kesehatan kita insyaAllah. Allah berikan dan panjang umur ini. Ini yang kita tak sadar dan kita tak nampak. Ini yang kita tak nampak. Itulah juga bagaimana dulu kami menyaksikan seorang yang datang ke masjid makan dalam tulang masjid, dalam salam di masjid makan. Tiba-tiba ada makanan-makanan yang jatuh ke lantai di sebelah malam masjid. Maknanya kalau masih dalam ragu dengan kotorannya, dikutip makanan itu dimasukkan ke mulut beliau. Karena apa kata beliau, ini adalah hadis Nabi SAW. Setiap butiran nasi yang jatuh di masjid, di mana ada berhamparan masjid, kalau kita niat membersihkan, Allah menjadikan seorang bidadari. Hari ini baru tidak banyak. Tidak banyak-banyak. Ini kat rumah nak banyak. Ada yang banyak. Ini apa namanya? Kutiplah makanan yang kita makan dari yang jatuh dalam antara masjid, jangan dibuang. Masukkan ke dalam mulut kita selagi kita tidak sanksi dengan kebersihannya. Ini ganjaran dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan ketika ini kita mendapat keberkahan dari Nabi SAW. Amin. Ya Rabbal Alamin. Sampai boleh kata Imam Ghazali ini. Wallahu Bismillahirrahmanirrahim. Wa rahmatullahi ta'ala wa nafa'ani bihi fi dunya wal akhirah. Ibnu Athaillah mengatakan, Allah berfirman, orang yang berjuang ini orang yang mujahadah mencari bakat. Misalnya kami tunjukkan mereka benar, walladzina jahaduna nahdiyannahum subulana. Dan barang siapa yang bermujahadah berjuang pada jalan kami, maka kami akan tunjukkan jalan-jalan dia. Ini bukan satu jalan, banyak. Macam hari ini kita ambil tarekah. Jalan tarekah itu banyak. Macam-macam tarekah ada. Nasyabiniyah, Qadariyah, Tijaniyah, Syadaliyah, Qadariyah, dan sebagainya macam-macam lagi. Banyak tarekah-tarekah yang ada, Idrisiyah dan sebagainya. Itu tarekah-tarekah ini pengasasnya siapa pertama kita ambil? Siapa pengasasnya? Semua pengasasnya orang-orang yang besar-besar, yaitu Imam Syadzili, Imam Syahbul Ghazali, Imam Rifai, Imam Ahmad Al-Badawi. Mereka ini semua orang yang besar-besar. Mereka semuanya orang yang besar-besar. Bukan besar pangkat atau besar kedudukan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mereka ini Rajalullah. Mereka ini Rajalullah. Dan mereka ini yang mengasaskan tarekah-tarekah yang begini. Tujuannya mengajak manusia kepada milik Allah. Tujuannya mengajak manusia kepada mengingat Allah. Dan tujuannya agar manusia membentuk akhlak-akhlak yang baik daripada zikir-zikir tadi. Karena Imam Ahmad Al-Badawi, Imam Asy'ari Al-Sabri, Imam Syekh Abdul Qadir Jailani, semuanya imam tarekah yang besar-besar, imam tarekah yang mempunyai jalan yang tersendiri, dan semuanya dia terakui oleh Nabi SAW karena mereka bertemu dengan Nabi SAW minal liyaqadah, dengan keadaan cara jaga, bukan dengan keadaan cara tidur atau mimpi. Minal liyaqadah, dengan akhlak-akhlak yang mulia. Imam Syadzili
Imam Syekh Abdul Qadir Jailani dengan akhlak yang mulia, dengan Imam Ahmad Al-Badawi dengan akhlak yang mulia. Allah buka jalan-jalan ini, maka kita ambil jalan-jalan mereka itu, ambil tarekah mereka, mengikuti jalan mereka itu, bukan menyimpang dari jalan mereka itu. Maka bila kita tengok tarekah Syekh Al-Jailani, ambil perjalanan Syekh Abdul Jailani. Apa perjalanan Syekh Abdul Jailani? Pertama, tidak membesarkan dirinya. Meninggalnya, keluar dari rumahnya, duduk di tepi jalan selama berapa bulan. Takut terpengaruh dengan keadaan rumah dan sebagainya. Menghina dirinya di tempat dia karena aku manusia tak punya apa-apa. Ini Imam Al-Qadir Jailani. Dan apa sifatnya semasa mudanya? Pegang amanah. Kita pegang amanah. Al-Qadir Jailani pegang amanah. Apa pegang amanahnya? Amanah dari seorang ibu sahaja. Ya Abdul Qadir Jailani, jangan bercakap bohong. Itu saja. Kita hari ini berapa banyak cakap bohong. Aku pengasas tarekat, aku guru tarekat, aku ini bukan tarekat, terikat. Karena siap guru tarekat akan mendatangkan akhlak yang baik, akhlak yang sempurna. Karena mereka malu dengan Allah SWT dan malu dengan Rasulullah dan malu kepada pemimpin pemimpin ataupun pengasas ilmu tarekat ini. Sebab jalan-jalan mereka jalan yang benar. Jalan-jalan mereka adalah jalan-jalan yang diridhai Allah, tidak mencari keduniaan, tidak mencari kepentingan hidup, tidak mencari sebagainya. Bagaimana Syekh Abdul Qadir Jailani ini? Salah satu akhlaknya dari umur 17 tahun. Pesan ibunya satu saja, jangan cakap bohong. Apabila dirompak oleh penyamun tengok Syekh Abdul Qadir ini budak muda ini. Bolan apa yang kau bawa? Aku bawa emas 10 dinar emas. Budak, kau bawa maka tahu aku berompak. Ini kita pula jadi berompak orang. Kau tahu aku berompak, kau beritahu aku kau ada emas 10 dinar. Ya benar. Ini aku bawa kau kedua, aku betul ke tidak? Apabila bawa Syekh Abdul Qadir ke depan ketuanya, Fulan, kau apa yang kau bawa? Aku bawa 10 dinar emas. Mana yang kau simpan? Saya tak ada. Ibuku buatkan sarung di bawah ketiakku. Uang itu disimpan di bawah ketiakku. Dibuka, benar, ada emas. Heran perompak ini. Heran perompak ini. Kau orang nak tahu kita ni perompak. Tanya tentang kau ada apa barang, kau tak pernah bohong, kau katakan itulah pesan ibuku. Jangan berbohong. Kita nak merompak harta orang, macam-macam bohong kita buat, macam-macam berbelin kita buat. Dapat tarekah, dapat alam, dapat ini, dapat itu. Pembohongan yang nyata. Kalau sampai ke sini dan sampai ke sana, kerana nak minta tuang fulus kata orang Arab. Ini Syekh Abdul Qadir jalani dengan akhlak yang begini. Mengatakan ini. Dia ditanya, kenapa kamu cakap bohong? Kenapa kamu tidak berbohong kepadaku? Sedangkan kamu tahu aku berompak. Maka kata Syekh Abdul Qadir ini, aku diajar ibuku jangan menipu. Terdengar kata Syekh Abdul Qadir, terhajat kedua perompak. Aku selama ini jadi penipu dan merompak hati orang. Tapi anak ini, aku ini diperintah oleh Allah supaya taat kepadanya. Berlakukan kebaikan. Tetapi anak ini baru diperintah ibunya saja dia dapatkan taat. Tak mau berbohong. Aku yang diperintah oleh Allah SWT. Aku tidak melakukan. Saksikanlah di hadapanmu ya aku. Ya aku tadi, aku bertobat kepada Allah SWT. 40 nyaman bertobat. Tak cakap bohong. Kita 40 pengikut lagi. Kenapa bohong? Ini ajaran-ajaran pengasas mereka. Begini keadaan mereka. Dan mereka tidak menghamparkan dunia.
Begitu apa yang ada pada Syekh Abdul Ghani Jailani, semua yang dikirimkan oleh ibunya diberikan kepada teman-temannya dahulu. Diberikan kepada teman-temannya dahulu. Dan apabila menziarahi Al-Ghaus Al-Alim dengan tarikatnya, dengan hakikatnya, dengan niatnya yang baik, mendapatkan keberkahan dari orang yang diziarahi itu. Bertawassul dengan Al-Ghaus, seorang wali yang besar, yang mendapat dia doa Syekh Abdul Ghani berbanding dengan teman-temannya yang mempunyai niat yang lain. Ini Nasr mereka. Imam Ahmad Al-Badawi begitu juga. Imam Ahmad Al-Badawi dalam umur yang kecil mengatakan kepada ibunya, ya wahai ibu, dalam zikrmu aku telah bermimpi Rasulullah SAW. Engkau bukan anakku ya Ahmad, kata ibunya. Kenapa? Karena engkau bertemu Rasulullah dalam segala mimpi dan melihat wajah Rasulullah sahaja. Teruskan zikirmu. Maka diteruskan zikirnya. Akhirnya bertemu dengan Rasulullah dalam mimpi, dalam keadaan wajahnya dapat separuh badan. Kata ibunya, kau masih belum ayah, kau bukan anakku. Ini ibu yang tidak mendidik. Akhirnya mimpi lagi melihat wajah Rasulullah seluruhnya. Katakan ibunya dengan bangga, ya Ummi, aku telah melihat wajah Rasulullah sepenuhnya, tubuhnya sepenuhnya. Kau bukan anakku ya Ahmad. Teruskan dengan milik zikir. Akhirnya bertemu dengan Rasulullah bin Al-Yaqobah. Misalnya, kemudian dia datang ke ibunya, ya Ummi, aku telah bertemu Rasulullah bin Al-Yaqobah. Kau anakku ya Ahmad. Bangga dia sampaikan balik kepada Rasulullah, ya Rasulullah, aku bertemu ibuku, aku merasa gembira bahwa aku telah bertemu dengan Tuhan. Dalam keadaan dengan Yaqobah, kata Rasulullah, bahwa aku kepada ibunya atau aku doakan ibu. Ini dia. Ini pemuda-pemuda tarikat, pengasas tarikat. Kita nak jadi murid untuk diikat. Baiklah. Ya, berbeza dengan jalan tarikat yang diamalkan oleh guru-guru kita. Kerana tidak ada keuntungan. Mereka cari jalan membuka jalan, tapi berbeza bukan semata-mata menambahkan keuntungan. Dan keuntungan bukan untuk dunia. Keuntungan bukan untuk kepentingan mereka. Inilah mereka itu orang-orang. Inilah mereka itu jalan-jalan mereka itu. Mereka mau ke perjalanan untuk mengajar kita kepada jalan-jalan yang tenang dalam menghadapi dalam kehidupan hidup dengan tenang dan senang dan tidak takut kepada apa keadaan dunia ini. Kita mengambil tarikat, tapi hal dunia kita gentar dan takut. Wow. Tarik itu jalan yang bagaimana yang kita tempuhi. Jalan yang dikatakan ihdinas siratal mustaqim. Kalau dah ihdinas siratal mustaqim itu kamu minta dengan siapa? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Padamu aku minta, padamu aku sembah, dan padamu aku minta pertolongan. Pertolongan yang bagaimana? Iyyaka na'budu. Ihdinas siratal mustaqim. Jalan ya, pertolongan Allah, minta jalan siapa itu? Dan itulah yang dikatakan hakikat. Kerana syariah tadi adalah iyyaka na'budu, itu semua orang menyembah. Dan yang kafir dan lain semua hidup menyembah apa yang mereka sembah itu. Tetapi iyyaka nasta'in ini adalah kamu tempat aku minta bantuan dan pertolongan, tak mengharapkan kepada sesiapa selain dari Allah Subhanahu wa taala. Inilah zikir-zikir mereka bagaimana yang dilahirkan oleh Imam Abi Hasan bin Al-Bahar Al-Dufri dalam zikir ma'iyahnya. Inilah dia melahirkan maka kalimat-kalimatnya dalam zikir-zikir ma'iyahnya. Maka itulah zikir-zikir yang ada yang dengan Rabbani dan Rabbaniyahnya dan ma'iyahnya. Dan inilah dia perjalanan zikir itu. Jadi tidak ada keutamaan, tidak ada kepentingan untuk dunia. Jadi saya ambil sesuatu untuk dunia. Maka mereka adalah orang yang membimbing murid-muridnya ke jalan orang-orang yang benar-benar dalam menempuh kejayaan dunia dan akhirat. Itu dia.
Maka kata Ibn Athaillah, nah, orang-orang yang bermaksiat kepada Allah adalah yang tidak mengetahui hukumnya. Orang yang tidak mahu taat adalah orang yang tidak mengetahui pahalanya. Andaikan mereka mengetahui siksa neraka, tentu mereka tidak akan lalai. Juga andaikan mereka mengetahui apa yang Allah janjikan untuk penduduk syurga, tentu mereka tidak akan meninggalkan ketaatan meskipun sejenak. Jika kita tahu nikmat syurga, kita tak akan tinggalkan. Nikmat dunia ini sementara. Di mana nikmat dunia? Apa yang kita makan, kita sedap. Kek, roti, kari, kambing, apa juga makanan yang kita makan sedap. Di mana rasanya? Waktu masuk di lidah, di mulut, sampai halkuh. Lepas pada halkuh, tak ada rasa apa lagi. Tunggu dia keluar je. Bau dia berubah. Tapi yang di akhirat, nikmat di akhirat berkekalan. Apa yang kamu minum, apa yang kamu akan selasa. Terus sampai nikmat bersama isteri dia berkiamat. Kalau di dunia ini hanya sementara sahaja. Sehingga lepas daripada apa yang Hasyam aku hilang, tak ada apa lagi. Tetapi di akhirat bersama dengan isteri seperti 70 tahun nikmatnya. Kalau ini umur 70 tahun, muka bini kita daripada muka itu. Itu pun nikmat sementara. Nampak muka tengah melulu nikmat cantik muka bini. Dah habis melulu hilang nikmat, Allah tahu dia tu. Ini kita hidup dalam dunia. Nikmat hanya sementara sahaja. Kenapa kita berburu-buru dengan nikmat ini? Ini ambil, tapi jangan salah gunakan. Inilah dia. Para Rasul lihat para Rasul. Mereka itu pemegang tarekah, pemegang perjalanan guru kami Abdul Rahman bin Ali al-Maliki dengan tarekahnya, dengan tersebatnya dan sebagainya. Tapi mereka bersifat tak salah. Mereka cari yang halal. Mereka cari yang bukan nak galakkan orang tidak. Mereka ambil jawab, ambil galakkan nanti ya bu. Kalau di rumah. Bukan dia. Maknanya mereka memegang tarekah, tapi mereka cari jalan redha Allah, tidak bermaksiat. Kita mencari redha Allah, mencari apa yang kita bawa tarekah, tapi kita bermaksiat. Kita bermaksiat. Kita kesana kemari dengan bermaksiat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini yang bertarekah dengan kita bermaksiat kepada Allah. Bagaimana kebenaran tarekah kita? Mereka ini Imam Abu Qadir Jailani, waktu istrinya, Imam Al-Syabani, bagaimana mereka? Mereka tidak melanggar tarekah, mereka tidak membuat maksiat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita pengamal tarekah, maksiat kita kepada Allah banyak. Di mana kebenaran kita? Lagi bahagia sikit lagi. Hukum Allah bagi pelaku maksiat dan pendosa sangatlah besar. Sama halnya pahala dan balasan kebaikannya untuk mereka yang taat dan amat besar. Orang yang berakal akan menjauhkan dirinya dari seksa hukum. Sementara orang yang bodoh adalah orang yang larun yang menjatuhkan dan sengaja menjatuhkan dirinya ke dalam api neraka yang membakarnya. Kerana berfikir akan selamat dari bidanan itu. Berikut ini beberapa contoh bencana yang menimpa penghuni neraka pada hari kiamat. Semoga Allah menjaga diri kita hingga tidak termasuk dalam golongan mereka. Inilah dia. Ini yang kita dapat itulah. Maknanya Allah memberi peringatan kepada kita. Kita seolah-olah kita telah berjalan seperti jalan tarekah. Kita itu selamat dari bidanan api neraka. Padahal kita lah sendiri kebakar dia pemakarnya. Bagaimana Allah mengingatkan dalam Al-Quran Al-Karim. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijarah. Wahai orang-orang yang beriman,
jagalah diri kamu dan keluarga kamu dari api neraka yang mana bahan bakarnya manusia dan batu. Bahan bakarnya manusia. Allah sebut manusia dulu, batu kemudian. Batu lebih takut dan takwa kita. Manusia tak pernah takut dan takwa. Tak pernah takut. Ya Allah. Contoh di malam Jumaat kita bermaksiat. Di malam Jumaat segala penduduk bumi yang lain daripada manusia ini takut dengan Allah Subhanahu Wa Taala kerana takut dibangkitkan hari kiamat esoknya. Kita tak pernah takut dan tak pernah gentar. Itulah keimanan kita. Hanya sedikit berdoa kita kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan Allah memberikan tunjuk dan hidayah kepada kita. Amin ya rabbal alamin. Kemudian muka surat tempat 9 ke? Tempat 9 Betul. Ada hasil. Betul. Betul. Kita ambil yang masih sedikit. Bagaimana firman Allah Subhanahu Wa Taala, qala radhiyallahu ta'ala anhu wa akhiruhum da'wanahum alhamdulillahi alamin. Dan penutup doa dari mereka itu ialah alhamdulillahirabbil alamin. Doa ini dimulakan dengan bagaimana kata doa ini dimulakan dengan bismillah. Betul. Tetapi doa ini tidaklah dimulakan dengan pujian bagi Allah dan diakhiri dengan selawat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi kita maaf sikit lagi begitu. Kita musyrik. Hari ini kita tinggalkan memang. Bila kita bertakbir pada malam hari, ya Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Walillahilhamd. Allah berkabir, alhamdulillah, Allah berkabir. Allah berkabir, alhamdulillah, Allah berkabir. La ilaha illallah, Allah akbar. Sallallahu alaihi wasallam. Itu kita beri doanya. Itu semua doa. Kita angkat doa kita itu kalau kita tidak berselawat kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kan itu Ibn Abdillah mengatakan 5 perkara, 5 syarat yang doa kamu diangkat. Jika tidak ada 5 syarat ini, doa kamu tidak terangkat sama sekali. Apa syaratnya? Pertama kata Ibn Abdillah, benar. Berkata benar. Buat perbuatan yang benar, bercakap benar. Memang itu senang. InsyaAllah orang boleh berkata benar, bercakap benar. Tapi satu yang susah, berkata benar tapi membenarkan apa yang dibawa oleh Rasulullah SAW itu payah. Betul, Nabi bawa, Nabi kata ini, Nabi kata itu. Itu kita benarkan apa yang korang bicara semua kita benarkan. Tapi membenarkan apa yang telah dibawa, payah kita nak melakukan. Nabi kata arak itu haram, kita beli. Nabi kata mengumpat itu dosa, kita lakukan. Nabi kata buat kezaliman itu berdosa, haram, kita lakukan. Tapi apa yang kita kata, Quran apa yang dibawa oleh Nabi semuanya benar. Tapi membenarkan ini bukan sunnah. Membenarkan apa yang dibawa oleh Nabi SAW bukan sunnah. Dan kita juga bercakap, oh jangan minum arak, oh jangan isap rokok, oh jangan pergi main judi. Tapi kita juga lakukan. Kita juga lakukan. Itu bukan salah. Bercakap benar memang boleh. Tapi membenarkan apa yang dibawa, bercakap apa yang Nabi bawa benar, kita memang benarkan. Tetapi melakukan apa untuk membenarkan apa yang dilakukan oleh Nabi itu lebih dengan perbuatan kita paling susah untuk kita membenarkannya. Kerana kita tergolong banyak maksiat dan sebagainya. Maka ini syarat niyatillah. Satu, kita doa pernah terangkat. Kedua, taklah yang benar dan membenarkan itu.
Kemudian yang ketiga adalah mulakan dengan Bismillah, jadi dan pujian-pujian bagi Allah. Dan ketiga tutupnya dengan salawat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Keempat, di waktu sah, di waktu yang diijabahkan, di waktu yang diijabahkan. Waktu bila? Waktu maghrib dengan isya, waktu antara qamat dengan azan dengan qamat, waktu di tengah malam, waktu satu bertiga orang ini doamu dikabulkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini doamu, ini benar dan membenarkan, benar dan membenarkan. Kedua, ketiga tadi ini waktunya. Kemudian berselawat kepada Nabi SAW, bermenyanyi pujian kepada Allah dan berselawat kepada Nabi SAW. Ini maka inilah doamu akan berangkat daripada hati dia ketidak. Sebab itu pada mana orang mengatakan kepada Habib Saleh, ya Habib, apabila kamu membaca doa langsung seperti kilat doa yang dijawabkan oleh Allah. Kadang-kadang aku tidak berbuat maksiat, aku tak bermaksiat langsung kepada Allah Subhanahu Wa Taala, maka aku tahu doa aku dikabulkan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab menjadilah nampak kita minta kabul, tetapi kita banyak cabul. Cabulnya macam mana? Merosakkan perintah Allah, lalai dengan perintah Allah, banyak bermaksiat, bercakap bohong, menzalimi orang, makan hak orang, menipu orang. Bagaimana kita akan dapat? Bagaimana kita akan merasa? Inilah perjalanan salawat salih. Inilah mereka itu yang mencari keridhaan Allah Subhanahu Wa Taala. Hasilnya akan menerima kecintaan kepada orang yang berbahagia, dan dirimu akan cenderung untuk menjadikan mereka beramal seperti mereka. Jadi kalau kita menghayati apa yang dibawa oleh Rasulullah jadi mereka-merekanya, kita menghayati, maka kita akan mewarisi apa yang mereka warisi. Kita akan dapati apa yang mereka dapati dengan jalan yang penuh kebenaran. Jika kita terus menggunakan jalan aliran fikiran ini, maka kita akan keluar dari tujuan agama kita untuk mempertingkatkan pembahasan. Dan apa yang telah kami sebutkan sudah cukup bagi orang yang berakal dan yang kau hadirkan pada setiap jenis golongan ayat hadis dan sebagainya, menyebutkan ayat sesuai dengan setiap dengan kau berfikir dengan Allah Taala dan sifat-sifatnya. Inilah yang dilarang oleh Nabi SAW. Inilah yang dilarang oleh para Rasulullah belajar ilmu tarekat, ma'rifat dan sebagainya, sampai nak mengenal Allah SWT. Siapa kamu fikir kamu tidak mampu, bagaimana Allah telah mengingatkan Al-Quran Karim. Allah subhanahu fikum kalau bala apabila disoalkan tentang roh, itu adalah Allah mengatakan dalam Al-Qurannya, ini roh ini adalah soal roh maknanya. Jadi mengatakan sebabku Allah Tuhanku. Tapi apabila dikatakan tentang pembahasan roh, ini kita mendapat pengetahuan yang sedikit dari Allah Subhanahu Wa Taala. Dari pengetahuan yang sedikit itulah kita berhati-hati dengan pembahasannya, kita berhati-hati dengan perjalanannya. Dari ilmu yang sedikit itulah jangan sampai kita terkompak jatuh dengan tipu daya dan karena itulah syaitan bermain di situ. Sebab itu bagaimana pembukaan kitab ini dan bikin maulid ini, pengarang yang berpesan, belajarlah ilmu tauhid semampu musahadir untuk mengenal Allah, dan kemudian belajarlah ilmu fikih untuk membetulkan ibadahmu, dan kemudian belajarlah ilmu tasawuf untuk mengenal penyakit hatimu, dan di akhir perjalananmu adalah kembali apa yang telah kamu bersihkan dengan perjalanan tasawuf akan kembali kepada jalan hakikat dan makrifat. Itulah yang kamu akan dibukakan dengan rahmat oleh Allah Subhanahu Wa Taala.
Al-insanu sirri wa ana sirru, akan dibuka kepada Ta'ala yang mana layaklah bagi kamu untuk menerima ini dan sebagainya. Tapi dalam keadaan yang begini, kita belum layak. Bagaimana kata para Rasulullah Salihin, kita cari jalan untuk memaksa diri kita untuk dapat ini. Kalau belum Allah izinkan, belum Allah berikan, kamu tidak akan dapat walaupun kamu mencarinya. Jadi carilah dulu kenalan kepada diri, carilah dulu kelemahan diri, carilah dulu penyakit diri kita. Perbaikilah yang itu dahulu sebelum kamu mengenal Allah. Man arafa nafsa faqad arafa rabbah. Kenal dirimu baru kenal Allah. Baik, tapis dirimu dengan sebenar-benar sifat kamu, perangai kamu, apa amalan kamu dan sebagainya. Kamu akan dibukakan kepada perkenalan Allah Subhanahu. Kalau kamu diberikan dengan penyakit hati dan sebagainya. Kenal diri kita dulu. Jadi jangan dulu nak belajar dari zat Allah, mengenal zat Allah. Kamu tidak mampu dalam mengenal zat Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan apabila kamu melangkah, bagaimana kata Jibril, jika setapak lagi aku melangkah ya Muhammad di atas ini, aku akan hancur dari cahaya Allah Subhanahu wa ta'ala. Inilah perjalanan ini harus ambil perhatian, harus ambil jalan yang baik dan pikirkan benar-benar. Bukan sewenang-wenangnya untuk memperdagangkan ini. Hari ini orang main begini. Nah ini cepat nak cari nama, nah ini jalannya. Tarikah makrifat, di mana makrifahnya, di mana tarikahnya. Wallahu a'lam. Tapi tidak berani untuk memperbahaskannya. Sebab jalannya amat sulit. Jadi kita tahu, oh saya nampak. Nampak itulah yang kita takut permainan yang dipermainkan oleh syaitan. Bagaimana permukaan itu akan dibuka hanya dengan kita yang bisikan dari nafsu, bisikan dari syahwat, bisikan dari syaitan dan bisikan daripada malaikat dan turuhan rahmat dari Allah yaitu ilmu laduni. Bukan mudah dan senang. Bukan mudah dan senang. Jadi perjalanan itu harus dihati-hati. Perjalanan itu harus diselidiki peraturan itu. Jangan sampai kita meninggalkan apa yang telah disyariatkan oleh Nabi SAW. Kita mengaku kita mendapat yang baik. Itulah kita takut dalam keadaan kita tertipu dengan kemanisan yang Allah beri, yang dibukakan oleh Allah Ta'ala. Tapi permainannya yang kita anggap ini perbukaan oleh Allah, rahsia dari Allah, tapi adalah permainan iblis dan sebagainya. Karena iblis menghayati kita, menyakiti kita, tidak pernah lepas dendam dengan kita sampai macam mana kita keadaan kita untuk kita dapat sampai kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Setelah nafas kita boleh menghancurkan syaitan dan itu bagaimana senafas kita Umar, alhamdulillah. Tapi nafas kita bila tarik mulus, bila hembur duit, bila boleh kanan nikmat, bila sudah kiri dunia, hanya dia kita. Di mana perjalanan kita? Bagaimana untuk menghamburi dan membuangnya? Tidak selekat di hati mereka satu pun. Tak selekat di hati mereka satu pun. Dunia. Bagaimana kita lihat Rasulullah SAW. Apa yang mereka dapat semuanya untuk buat yang miskin. Apa yang mereka dapat bukan untuk mereka semuanya. Jadi apa yang kita dapat untuk 10 keturunan. Ini bagi mereka tidak. Karena mereka mengatakan esok belum tahu bagiku, besok belum tentu esok bagimu. Tapi kita esok ada bagimu. Mereka esok belum tentu bagimu. Sebab itu Rasulullah bila melangkah kakinya untuk langkah yang kedua ke hadapan, menggigil dan menangis. Kerana dia lihat, dia ditanya oleh Sayyidina Aisyah, kenapa kamu menangis ya Rasulullah? Rasulullah mengatakan kepada Sayyidina Aisyah, ya Aisyah, aku takut ya Aisyah. Apakah aku boleh melangkah selangkah lagi untuk telapak kaki ke depan satu lagi? Aku takut
takut waktu aku melangkah belum sampai nyawaku telah diambil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini perjalanannya ini. Mau dapatkan kematian, nikmat kamu dapat, tapi kematian kamu mesti ingat. Nikmat dapat, hargai nikmat itu untuk membantu kamu, memudahkan kamu dalam menghadapi sakaratul maut, untuk memudahkan kamu jalan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan dengan nikmat yang kamu dapat menyulitkan kamu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, menyulitkan kamu di hadapan Allah untuk memberi kamu husnul khatimah. Inilah mereka sahabat saleh mengenai jalan-jalan mereka itu. Mereka tidak meletakkan harga apapun diri mereka. Itulah menambahnya sedikit dan jalan-jalan mereka ini apa yang dibahaskan oleh Abu Haddad. Pikirkanlah, ambillah ayat-ayat Allah sebagai pedoman, ambillah ayat-ayat Allah untuk mereka itu. Dan mengertikanlah pembahasan ayat-ayat Allah itu. Ada ayat yang mengingatkan kita jangan menyimpang, ada ayat yang mengancam kita dengan kelalaian itu dan sebagainya. Maka ambillah ayat-ayat yang buat dengan kita. Dan begitu ambillah ayat-ayat yang mana orang yang beramal saleh dengan ganjaran-ganjaran yang Allah berikan. Mudah-mudahan yang sedikit pada malam ini Allah memberikan kita rahmat, Allah mengangkat derajat kita dan mengampunkan segala dosa-dosa kita, terutama kedua ibu bapa kita. Rasulullah kita, Rasulullah muslimin, amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. ربنا انفعنا بما علمتنا رب حمد الذي ينفعنا ربي فقهنا وفقه اهلنا وقرابات لنا في ديننا مع اهل كل انثى وذكر ربي وفقنا وفقكم لما ترضي قولا وفعلا كرما وارزقي كل حلالا دائما واخرنا اسقيا عملا ما نقضى بخير ونقطع كل شر ربنا اصلح لنا كل شيء واجرا بالرضا منك الاويل واقض عنا ربنا كل شيء قبل ان تاتينا رسل المنن واقبض انت اكرم من ستر وصلاة الله تبع المصطفى من إلى الهدي دعانا والوفاء بكتابة للناس الشبه وعلى الآل كرام شرفاء وعلى صعد المصابح القرى. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضا ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد النبي وسلم. الحمد لله رب العالمين. يا ربنا ترفنا تب علينا توبة تنسل كل هوبة وارسل لنا الأوراق وآمن الروح واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والآل والإخوان وسائر الخلان وكل لي محبة أو غيرة أو صحبة والمسلمين أجمع آمين ربي فاسمع فضلا وجودا منا لا اكتساب منا بمقتضى رسولي نحظى بكل اسم صلى وسلم ربي عليه عند الحب وآله وصحبه مداد التجسر والحمد لله في البدء والثناء قبل ما قد ونبينا من قبله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم كلمة الحق عليها نحيا وعليها نموت وعليه ونور إن شاء الله تعالى أنزل من عندك يا أرحم الراحمين. اللهم صل لنا في قلوبنا واغفر بها ذنوبنا واغفر بها شؤوننا ويسر بها أمورنا وارفعنا وارفعنا بها يوم يجمع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. سر الفاتحة. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا
المصطفى والمرتضى وابناهما وفاطمة وخديجة الكبرى التي هي لمعالي خاتمة وبعائشة ذات الجمال أم الكمال للعالمة وببنت عمران معي سلام تزال راهمة وبآسيا من أصبح من كل حقل سالمة وبحق جبريل الأمين على صحائف دم هم خيرتي ودخيرتي في هذا يوم الطامة وكذاك في الدنيا إذا جت العتوب القاسمة وبحقهم يا ذا الجلال وبالصلاة القائمة أتوب بنا والمسلم يغفر من كل عين ومن العدا ومن الردى ومن المصائب عامة أتوب بنا والمسلم يا الله من كل عين لامة ومن العدا ومن الردى ومن المصائب عامة أتوب بنا والمسلم يا الله من كل عين لامة ومن العدا ومن الردى ومن المصائب عامة وعليهم يا ربنا منك الصلاة الدائمة ثم الصلاة على الذي أسسته بالمكالمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة إن الملك والقبول بجد والذل يغفر سر الفاتحة آمنا بربنا تقبل يوم يوم السلام الحمد لله تقبل الله منكم